Issin TV. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nnun mi ɣ-d-tettakem tameẓẓuɣt, tettṣennitem-aɣ-d. Kemmlet kan lxir-nnun, ma d ijdiden i tellim, rnum-d kecmem-d s l'abonnement. Ma la tellim yakan abonné deg la chaîne-nneɣ, fket-aɣ-d afus s les j'aime d les commentaires. Laxaṭer les j'aime-nnun sɛant lmeɛna d tameqqrant deg YouTube. Iwacu? Parce que le site-agi n YouTube, ma yella ẓran avidyu yesɛa xilla les j'aime, iprugrammi ad itteffeɣ akter ɣer widak ur t-neẓri ara daɣen. C'est pour ça neqqar-awen-d xedmet-aɣ-d les j'aime bac ad d-iffeɣ ad t-id-ẓren xilla medden, leɛtab-nneɣ ur ittruḥ ara kan akka deg lhawa. Avidyu n 10 dqayeq nekk i ttekkeɣ fell-as 10 sswayeɛ bac ad t-id-ssufɣeɣ. Ssarameɣ ncallah ad ɣ-tfehmem, tanemmirt-nnun, ṣaḥa remḍan-nnun. Teddun sin irgazen lwaḥi deg ubrid, yiwen zi-sen iluɛa-s lpurṭabl ɣer uxxam. Inna-yas: "Ɛjel seḥmu-d aman, qrib ad d-awḍeɣ, ah." Lammi tfuk l'appel-nni, inna-yas-d umeddakel-is. Inna-yas: "Atan waqil ittɛedday wawal-ik deg uxxam, ah?" Irra-yas-d wayeḍ. Inna-yas: "Ihi tebɣiḍ ad ssirdeɣ iqbac s waman isemmaḍen?" Yiwen Uzzayri isɛa ameddakel-is d acinwa, myussanen deg ucanṭi. Yiwen wass inhehlak ucinwa-nni, iwweḍ ɣer sbiṭar, ibɣa umeddakel-is ay Azzayri ad t-id-iẓur. Lammi yewweḍ ɣur-s, iqqim-d cwiya zdat-s, iṭṭalay ɣur-s. Acinwa-nni temmug-as tekmamt n l'oxygène, ibɣa d acu ad as-d-yini ur izmir ara. Kra n teswiɛt kan iɛeyyeḍ, inna-yas: 当心，我坐在氧气管上。 Mi d-ifuk awal-ayi kan, issufeɣ rruḥ, immut. Umbeɛd iḥewwes f awal-ayi i d-inna akka d acu-t. Inna-yas: "Balak d lewṣaya, surtout ma lla f idrimen, ilaq ad ɛelmeɣ d acu i d-inna." Isteqsa les Chinois d acu-t, nnan-as: "Inna-yak teqqimeḍ f ṭṭeyyu n l'oxygène, kker sinna." Aziɣ d netta i t-inɣan. Imyagar Umarikani d Ujapuni d Waɛrab, ttmeslayen f la vitesse. Nnan-as: "D acu i yesɛan la vitesse, yeɛni d acu i iɣeṣben akk mliḥ deg ddunit?" Inna-yas Umarikan-nni: "D ttexmam." Inna-yas Ujapuni-nni: "Xaṭi, d tafat." Issawel-d Waɛrab-nni. Inna-yas: "Xaṭi, tɣelṭem i snin." Inna-yas: "D la diarrhée. Win ara teṭṭef la diarrhée, ur isɛi lweqt ad ixemmem, ur izmir ad icɛel uma d tafat." Yiwen wergaz s ṭṭul n tudert-is ittɛic nnig ubrid, ddaw ubrid. Lammi wesser, yuɣal d amɣar, ibɣa ad ittub ad yuɣal ɣer ubrid n Rebbi. Iruḥ ɣer ccix n lǧameɛ, isteqsa-t: "Anɛam a ccix, xilla i swaɣeɣ deg ddunit-iw, tura aql-i ttubeɣ, bɣiɣ ad beddleɣ abrid, ladɣa bdiɣ taẓallit, bɣiɣ ad teslemdeḍ a ccix d acu i d-qqaren mi ara ttṣebbiḥen medden s tsabiḥt." Irra-yas-d ccix-nni, inna-yas: "D acu ara d-tiniḍ? Ad teddmeḍ ttesbiḥ, kul taɛeqquct ad s-teqqareḍ c'est trop tard, c'est trop tard, c'est trop tard." Kra n les clients kecmen ɣer yiwet n tḥanut, ufan bab n tḥanut-nni iɣli f uɣerda s teɣrit, igguma akk ad s-iserreḥ, ikkat, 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 tidiwin ṭṭerricent zzi-s. Nnan-as: "Icaṭ a ɛemmi, dayen tenɣiḍ-t, immut." Inna-yas: "Wellah ḥaca ma berrdeɣ-tt i lxaṭer-iw. Kul lxir illa deg tḥanut-iw, afermaj, lkacir, lgaṭu, lxir-a yakk deg wacu i teṭṭalayem akka-yi, iǧǧa-t, iruḥ lammi d akerni-nni ukridi ičča-t, ur d-iǧǧi uma d aẓaṭiṭ zzi-s." Tenna-yas teqcict i baba-s, tenna-yas: "Tamdakelt-iw deg lakul tewwi-d 10 ɛla 10 deg lixtibar." Tenna-yas: "Aɣ-tt iwacu temɛandeḍ ara ɣur-s ad tawiḍ am nettat ih?" Ɛeddan kra wussan, tenna-yas daɣen i baba-s: "A baba, tamdakelt-iw tettṣerrif 50000 i wass." Tenna-yas: "Tixer-aɣ a yelli, d acu i ɣ-tuqeɛ lmeɛna deg medden?" Yiwen wergaz ittwaɣ-as lpurṭabl-is, yuta yuta amek ara t-id-iqeɛɛed, ad t-id-isqum, igguma. Taswiɛt kan, par hasard, iɣli-d f uqerruy n tmeṭṭut-is. Lammi t-id-iddem kan, yufa-t iteddu swaswa. Iɛedda iqqim ittxemmim, ihedder weḥd-s. Inna-yas: "Ḥeqqa daɣen la machine à laver-nni-nneɣ tettwaɣ, meɛna wissen amek ara s-d-bduɣ tameslayt." Yiwet n teqcict tewwi-d la licence deg lderwa, teḥbes leqraya, tebɣa ad texdem. Terwa suter deg lxedma ur tufi ara. Lammi d yiwen wass, teɣra l'annonce deg ujernal, yiwen wergaz ittḥewwis taxeddamt. Tkuntakti-t ɣer nnumru n tilifun i d-iɛell dinna deg ujernal, tewweḍ lammi d lbiru-ines. Tenna-yas: "Nekki d l'agent de recrutement i le parc zoologique." Inna-yas: "Yeɛni d nekk i yettwakellfen ad ḍebbreɣ ixeddamen ara ixedmen deg lpark, deg ḥadiqat lḥayawan. Lxedma ara m-d-nefk a weltma d tasehlant, ma la tqebleḍ. Ussan iɛeddan temmut-aɣ yiwet n tsedda deg lpark, ur nufi ara ɛad tin ara tt-irumplasin. Neqqim wagayra-nneɣ nemcawar, nufa-d la solution deg leɛṭil, nenna-yas ad nessexdem ḥedd n yemdanen, ad iles yiwet n la tenue spéciale ad d-ibin am akken d izem, u ad iqqim deg la cage n yizmawen f 7 alma d 4 n tmeddit, atan ifuk ujurni-ines ad iruḥ. Nebɣa kan f zzeyyaṛ ad d-afen belli lpark iɛmer." Txemmem, txemmem, mcawaren, yuɣal iqenneɛ-itt-id, teqbel. Azekka-ya truḥ ad tebdu lxedma. Telsa la tenue-nni spéciale, tekcem ɣer la cage, teqqim. Kulci iteddu normal, lɣaci ittruḥu ittuɣal, ittferrij zzi-s, nwan d tidet d tasedda. Lammi d kra n teswiɛt kan, twula tawwurt n la cage-nni teldi-d, ikcem-d ɣur-s yiwen n yizem. Taqcict Rebbi qrib ad tt-iffeɣ leɛqel deg ddhican. Iqerreb-d ɣur-s yizem-nni, issawel-d. Inna-yas: "Ur ttagad ara a tin atan. Nekk d Murad, sɛiɣ la licence deg la philo. D ayen i kem-d-icqan i yi-d-icqan a weltma. Yiwet n tikkelt, yiwen umecḥaḥ yusa-yas-d inebgi ɛzizen fell-as, d ameddakel-is n zzman aya. Iceyyeɛ mmi-s ɣer ugezzar, in-as: "Iqqar-ak baba, xtir-iyi-d wicqa aksum n lɛali n lɛali, ɣur-i inebgiwen." Iruḥ uqcic-nni, kra n teswiɛt yuɣal-d, ur d-iwwi kra did-s. "Amek akka? Ceyyɛeɣ-k a mmi ad yi-d-tawiḍ aksum, ur yi-d-tewwiḍ ara, iwacu?" Inna-yas mmi-s: "Labud a baba, mi ruḥeɣ ɣer ugezzar, ssawḍeɣ-as lewṣaya-inek, ad k-d-ixtir aksum n lɛali, inna-yi-d ur ttaggad ara, wa d ccɣel-iw. Ad k-d-xtireɣ aksum n lɛali n lɛali, d aleqqaq am wudi, neɣ am ddhan. Umbeɛd nniɣ-as akka ɛad ad d-iffeɣ uksum am wudi, i meqqar ad d-aɣeɣ udi i irexsen. Ruḥeɣ bu tḥanut n ddhan neɣ wudi, nniɣ-as azen-iyi-d kra, icekkeṛ-iyi-d sselɛa-ines, inna-d ɣur-i ddhan yiwen ur t-isɛi, am tamemt. Ɛeddaɣ nniɣ-as rji, ihi ur ttaɣeɣ ara udi, ad aɣeɣ tamemt. Ruḥeɣ ɣer win iznuzan tamemt, icekkeṛ-iyi-d daɣen sselɛa-ines, inna-d tamemt-iw d taḥrurt teṣfa am waman. Nniɣ-as deg wul-iw mbeɛd am waman iṣfan, nesɛa-tt deg uxxam-nneɣ aman iṣfan. Ha-tt-a ya baba ssebba i yi-d-irran d ilem." Inna-yas: "Ad ibarek Rebbi zzig-k a mmi. Atan ttekleɣ ǧǧiɣ-d argaz. Lameɛna atan tesseḥfaḍ akk ssebbaḍ-nni deg tikli." Inna-yas mmi-s: "Awah, xaṭi a baba, ttwellheɣ, d ssebbaḍ inebgi-nni ay lsiɣ." La blague-ayi i teslim akka tura, ihda-yaɣ-tt-id gma-tneɣ Belḥeddad Muḥ Crif, deg taddart n Tayma, la commune Ferɛun, wilaya n Bgayet. Kunwi daɣen ma tesɛim la blague lɛali ur d-nenna ara uqbel deg les vidéos iɛeddan, wicqa ma tceyyɛem-aɣ-tt-id, ad tt-id-nesɛeddi u ad nebder ismawen-nwen d la photo-nwen d l'adresse-nwen ma tebɣim. Merḥba s les blagues-nwen. Inna-yak ussan-ayi n Corona ulac win ḍerren annect umakur. Ur yufi ara ad yaker. Laxaṭer ixxamen ɛemren d imezdaɣ, ma deg berra teččur ddunit d la sécurité, d ibarajen n ijadarmiyen d la police. Ma yebɣa ad itub, leǧwameɛ bellɛen. Deg temdinin anda i tzeyyer lḥala mliḥ mliḥ deg lkunfinmu, imezdaɣ n lbaṭimat nṭerren mliḥ mliḥ kter wiyiḍ, ctaqen ad d-ffɣen berra. Ad tafeḍ aqerru n uxxam iqqar-asen i warraw-is win iḥercen d yiwen iqqim tranquille, lkadu-ines d netta ara isuffɣen azekka zzbel ɣer berra. Yiwen wergaz ṭṭfen-t-id deg ubaraj ɣer les frontières s ukamyun n ṭumaṭic issufuɣ-it ɣer lxareǧ mbiɣir lqanun, ayen imi qqaren ttehrib. Kksen-as lekwaɣeḍ-is d ukamyun-is d sselɛa-ines, irna ɛuqben-t, nnan-as ur k-neṭṭixir ara ad truḥeḍ tessayaḥ, ḥaca ma teččiḍ akajun n ṭumaṭic d akemmali. Itett kan iqqar-as: "A tawaɣit-ik a Lmesɛud, a tawaɣit-ik a Lmesɛud." Nnan-as: "Menhu-t Lmesɛud-ayi, d acu illan?" Nnan-as: "Lmesɛud-ayi d ameddakel-iw, ittabaɛ-d sdeffir s ukamyun, iwwi-d ifelfel aqerḥan aqesḥan." Deg yiwet lḥuma tenna-ak yiwet n temɣart tewweḍ ɣer sbiṭar. Ihi tiǧiratin-is akk deg lḥuma-nni msefhament ad krunt afurgu ad ruḥent lwaḥi ad tt-id-ẓrent. Lemmi hedrent d bab ufurgu-nni, msefhament akk f ssuma d lweqt, rekbent, acifuṛ-nni ira ad idimari. Iṭall akka yufa mazal yiwet n tplaṣt d tilemt. Inna-yasent: "Mazal ḥedd naṭnin ad d-irnu neɣ d ayen i yellan?" Nnant-as: "D nekkenti kan i yellan, ulac ḥedd naṭnin ad d-irnun." Inna-yas: "Aɣ-tt ay yessetma, nekk ur teffiɣ ara fell-ak-ayi, swa ay txellṣemt neɣ ad nraju ḥedd ad d-irnun." Akken deg teswiɛt-nni mi heddren kan, acifuṛ-nni yeẓra-d yiwet n tmeṭṭut f libɛid, tettlaɛi-d, tettwehhi-yas-d ad d-iḥbes. Nnant-as: "Ma la ttini ad ternuḍ a yemma, ur tt-id-rennu ara, mulac ad neṭṭer nekkenti tessayini. Tameṭṭut-ayi nessen-itt d udem n nneḥs anda i tella, Allah melṭef." Argaz-nni ur sent-id-iṣennet ara, iruja alammi tewweḍ, inna-yas: "Kul yiwen issen ṣṣalḥa-ines." Attaya tewweḍ-d tmeṭṭut-nni tessalhat, teɛya, a tenna-yas: "Ṭṭremt-d a lxalat." Tenna-yas: "A lḥaǧa, dayen teffeɣ deg sbiṭar." Illa yiwen n directeur n ccarika, ayen ittḥibbi les réunions, tijumaɛ. Kul ass la réunion, la réunion, lammi digutin ixeddamen-nni. Iɛedda ihder-as d lsekritar-is, ibɣa ad t-id-inṣeḥ. Ini-as: "A monsieur le directeur, ḥeqq Rebbi ma deg ṣṣalḥa les réunions-ayi kul ass. Yiwet la réunion deg ccher neɣ deg trimest icaṭ." Ini-as: "Akka-yi d lexṣara kan i ccarika." Ini-as directeur-nni: "Wellah ar aɛṭik ṣṣaḥa, ar d ṛṛay lɛali. Smekti-yi-d azekka ad nejmaɛ f annect-a." Yiwen wergaz iruḥ ad iferrej ssinima, waqil lfilm-nni cwiya kan diri-t, ḥaca i d-yusa yiwen ad iferrej. Iɛedda iruḥ iqqim-d deffir-s. Saɛa saɛa akka s-iqqar: "Wicqa wexxer kan aqerruy-ik tezgiḍ-iyi-d." Tayeḍ la blague ad wen-tt-id-ḥkuɣ f iman-iw, asmi lliɣ xeddmeɣ d lmajisyan, d aseḥḥar neɣ d aɛezzam, umbeɛd isteqsa-yi-d yiwen uxeddam, inna-k: "Acḥal i tettaɣeḍ?" Nniɣ-as: "Ça dépend, llant teswiɛin anida ad xedmeɣ ssaɛa i d-xellṣen 700 alef deg lweqt-nni." Taswiɛt kan axeddam-ayi meskin iceqqer deg ifassen-is, inna-k: "Axdem ay axeddam ucanṭi, ah, deg ṣṣbeḥ alma d leɛca ad terɣ twenza-nneɣ, wa d-nawi 10 duru ad tt-nefk deg transport d lfaṭur." Inna-k: "Wellah ar d ttmesxir i yettɛeyyicen deg lweqt-ayi." Asmi xeddmeɣ daɣen d lmajisyan, yiwen wass xedmeɣ-d le spectacle de magie en plein air deg la place Gueydon, deg Bgayet. Mi kmaṣiɣ les tours-inu, zzin-iyi-d akk lɣaci, tella yiwet n tmeṭṭut tettferrij-d, ad tesɛu ar 50 sna d 60 sna. Kra n lɛeb ara d-xedmeɣ, nettat ad teɣli s taḍsa. Lami wehmeɣ zzis, Nniɣ-as: "D acu akka madame, ɛejbent-am les tours-ayi?" Tenna-k: "Ruḥ kan a mmi ruḥ, welleh ar ɛelmeɣ akk amek ara tent-id-txedmeḍ, faqeɣ-ak." Umbeɛd mi d-tenna akka-yi, nekki ikcem-iyi lxuf, parce que lmajisyan ur yettwi ara ad ikcef lleɛb-is gar lɣaci. Ihi mi d-tenna akka, welleh ar teɛreq-iyi lxedma, lammi ɣeṣbeɣ aweqt ara fakeɣ ad ẓreɣ tameṭṭut-ayi ad hedreɣ did-s. Lammi fukeɣ, atta tqerreb-d ɣur-i imir. Steqsaɣ-tt, nniɣ-as: "Amek a madame i d-tenniḍ faqeɣ-ak akk i lxedma-inek?" Tenna-k: "Lawd a mmi ɛziz, am win akka izedɣen akken i yi-izedɣen, aglaw isem-is Meḥmud, kul ass ittɛeddil-iyi-d leɛfayes-ayi." Yiwen ixuṣ deg lefhama, innehlak, iruḥ ɣer ṭṭbib. Ifka-yas-d les cachets, inna-yas: "Kul ṣṣbeḥ ad tesseḍ snat deffir lqahwa." Inna-yas uɛeggun-nni, inna-yas: "Ulac fell-as ma swiɣ-tent deffir restaurant?" Yiwen wass deg wussan n ccetwa, yuta udfel issaɣ-itt deg udrar, issaɣ-itt akk deg tudrin. Akken tɛelmem, imezdaɣ deg tudrin ur ttafen ara transport, ur ttruḥun ara ɣer lxedma, ula d arrac ur ttruḥun ara ad qqaren deg lakul. Ḥaca ma ur sen-issejba ddiriktur neɣ ruḥen lecyax ad pwantin kan. Mi yemyagar ddiriktur d lecyax-nni, qqimen akka kra n teswiɛt, taswiɛt kan tteddun-d tlata lwacul f libɛid. Irra-hen ddiriktur-nni, inna-yas: "Uɣalet ɣer uxxam a wladi, ulac leqraya ass-a, atan teṭṭalayem deg lḥala." Ddan kra n ciṭuḥ kan, iqleb-d yiwen ɣer deffir, inna-yas: "A sidi, i lmaṭɛam tella?" Inna-yas yiwen umecḥaḥ: "Ussan-ayi n kuruna atan ḥebsen lḥiǧ, ḥebsen lɛumra, bellɛen leǧwameɛ, ur teslim ara kra n tmeslayt f zzakat?"